Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Nymrshawq khawfni muiqdui dui-eu aryamq, aqduimaf-anr Miqyaer nae parbi naeqlaf-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Heulof-aer durni tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae iqnan ghaq yurgeuf lar kar-eu laer, aqyuif aqnyir deuq-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 15 lafkhoer anr-eu mae. Nymrma gui ma. Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-eu dawq-anr narhaq geuf taef-a. Tiqpov par gui ma. Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-eu dawq-anr narhaq geuf taef-a. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu gharduq, garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq ta. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq ta laer, garkawv uqdzan taq-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan gaqnya laer maqngeur nar, gaqma laer aer-eu dawq heudawq, aqdui yawqghaq yawqnavluf tiqkhaeq maqtaq ni yagaq-eu ma lawr. Tiqdeuq-aq nar, tsawrhaq tiq ghaq-anr gaq nar, ngar nawq-anr gaq ma laer aernaeq-euq mae. Aqda aqma-anr gaq ma, aqyuif aqnyir-anr gaq ma, maernmr deuq-anr gaq ma laer aer-eu dawq mae. Aerkhawf iqnan aqdui aqkaqzaq deuq, ngar nawq-anr gaqnya, maqngeur nar khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-anr gaq ma laer aer-eu teu, gaq ma laer aer-eu dawq teudawq-aq teunav nav-aer aer gar maqya gaq-ar lawq la. Ngaeq-aer jeq tsawrmawq tsawrkhav deuq nar, ngar nawq-anr gaqnya mae taq-or, ngar nawq-anr gaqnya paw taq-or laer aer-eu teu yawkhav maqya gaq. Aerkhawf aqcawq-eu tsawrjeuq lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, ngar nawq-anr gaq ma laer aer-eu dawq teu ardzaeq-aer ngaeq-a. Tiqpov nav ardzaeq-aer ngaeq-eu mirnae arpoeq maqbaw ni khawf dur-eu mae. Heulof-aer durni, ngar nawq-anr gaqnya Miqyaer-or laer, ngar nawq-anr gaqnya Yeqsur-or laer, aqdui tiqpav nav deuq aer gar ngaeq gar yamawr-eu ma-ar lawq. Aerkhawf, tiqdawq narhaq mawf-eu tiqjeq-aq, iqnan Miqyaer-anr bae gaq ma, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-anr bae gaq ma laer aer-eu teu, aqjox-aer gaq-eu hawr-eu maqgaq-eu khoer aqjox-aer tserpav nya nmr, aqjox-aer cawtser nya nmr. Nawr Miqyaer-anr gaq-eu, ngar Miqyaer-anr gaq-eu, nawr Yeqsur-anr gaq-eu, ngar Yeqsur-anr gaq-eu heu, aqjox-aer cawtser nya nmr. Marmar ni gaq-eu nga laq, maqngeur nar gaq-eu aer-eu dawq khoer ngaeq nuir gha-eu nga laq laer aqduimaf aqjox-aer cawtser nya nmr. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer uqshoe gui dzeur yaf-euq Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 15 lafkhoer haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqjox-aer panmaeq naeqlaf nga laer nar, uqshoe gui dzeur yaf-euq lafkhoer haw ngae tiqjawr, nawmaf ngaq-anr gaq nar, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-aq aqjox-aer ghae laq, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a jeq. Teumirnae uqshoe garkawv uqdzan taqtaq-eu lof-aer Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-aq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 heu lafkhoer taef-aer smq pov byanni Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae. Aqgeu jeq garkawv aertaq-euq la laer aernar, yawzaq 15 lafkhoer, arlawq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 15 lafkhoer ardanq bae-eu pov heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf jeq-aq, ngaq-anr gaq nar, ngaq nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a jeq. Arlawq, heu-aq yawbae tiqdeuv, nyiq deuv tiqdeuv yawzaq 21 lafkhoer mawrlar-eu, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 21 lafkhoer aertaq-euq, ngaq nae bif-eu dawq-anr yagaq-eu lof-aer narhaq geuf-eu tsawrhaq-aq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq mae. Nar smq tsanr tiqtsanr, arlawq, smq deuv tiqdeuv heulof-aer aertaq-euq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 23 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq, Yeqsur aer-eu, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq-anr narhaq geuf taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae byacaevni Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq nga. Arlawq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaqnya laer aer-eu teu khaqmae maeqboeq nae taef aer nar-aq, aqsurghaq khawfni aer nya mae. Ngaeq-eu aer-eu khoer-aq, yawduir ma-aer awq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur gar aertaq-eu, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, ngaq-euq aerdawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae iqnan nawr maqaer ngar maqaer, Miqyaer-anr marmarni gaq-eu aqgeu gar nae siqlar la laer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf gar nae siqlar-eu mae. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf gar nae siqlar-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr aqgeu jeq laer aertaq-euq nga laer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr ghawqmya jeq anr-eu mae. Ghawqmya jeq anr-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-anr gaq ma laer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq, arlawq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mr-euq tsawrhaq deuq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu maeqnan caw tae-eu daefcaw-eu tsawrhaq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Iqnan nawr Miqyaer-anr gaq nar, aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq geuf mae. Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr mr-eu tsawrhaq deuq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Nawr Miqyaer-anr gaq nar, uqduq tanqnymr-anr le mawf mae. Miqyaer-euq dawq narhaq ler mawf mae. Miqyaer-anr guiqlanq shar ler mawf mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq ler mawf mae. Miqyaer-anr guiqlanq shar geuf ler mawf mae. Miqyaer-anr uqduq tanq ler mawf mae. Nawr Miqyaer-anr gaq ma laer aernar, yawjeq majeq aer ngae, nawr nawq-euq miqzaq maqngeur nar, nawr nawq-euq khaqdzerzaq-anr gaq nar, arlawq, nawr aqyawf-anr aryaer yabif-eu mae, arlawq, aryamq yabif-eu mae, aqyawf-anr yataq huiq-eu mae, yagaq naeq-eu mae. Yawqha-euq khaqdzerzaq, yawqha-euq miqzaq-anr gaq nar, arlawq, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr, yawqha miqzaq-anr yawmuiq paq-aer yangaeq ghae yabosav mae, arlawq. Yawjeq majeq aer ngae tiqjawr, khaqdzerzaq tiq ghaq zaqmiqzaq-anr gaq nar, arlawq, aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer maqjanr naeq-a. Aqyawf-anr maqdiq maqlav nar, yawzeu baw naeq, aqyawf-anr gaq naeq, yawmuiq paq-aer bosav-awr, yawmuiq paq-aer bidzaq bidawr biyuf bijawr-eu jeq, aqjox janr nae mrnya sharnya paq nga laer laejae-eu jeq mawrlar-euq mae. Teumirnae, yawqha-euq miqzaq-anr gaq ma laer aer-awr nae, yawqha-euq miqzaq-anr diq nar, yawqha-euq miqzaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janr nar, yawqha-euq miqzaq-anr yawzeu maqbaw nar, marmarni gaq-eu jeq mae lor. Maqngeur-a, arlawq, maqngeur-a. Teumirnae, aqduimaf Miqyaer-anr bae gaq nar, uqshoe dzeur yaf-euq lof-aer Miqyaer-euq aerdawq-anr ya narhaq-euq mae. Aqyawf-euq dawq-anr ya narhaq geuf-eu mae. Aqyawf-euq dawq-anr ya narhaq geuf-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf ngae tiqjawr, arlawq, haeq heu smr jeq mawrlar-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-anr hageuf-eu laer mawrlar-eu mae. Iqnan Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf nar, Miqyaer-anr hageuf-eu jeq mawrlar-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr hageuf-eu laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer nae Jarlif lafkhoer, aqdui Miqyaer-anr bae hageuf-eu laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer Jarlif lafkhoer kharaer taq-euq lof-aer aqdui yamr caw-eu mae. Yawjeq majeq yawawq aer ngae tiqjawr, Miqyaer aer-eu, Nawr iqbax pyaeq-awq, aqcawq-anr iqbax pyaeq-awq. Tiqpov aqnav aqdui ha-anr mrlaeq sharca-eu tsawrhaq deuq-anr, aqduimaf iqbax pyaeqnaeq aer-eu khoer-aq, maqawq ya lawq, yawshaq mae. Tiqpov aqnav nuima lafkhoer narlar-eu mae. Tiqpov aqnav nuima lafkhoer yawr nuima paerlar-eu jeq jav mae. Aerkhawf Miqyaer aer-eu, Nawr iqbax pyaeqnaeq-awq. Heulof-aer durni aqduimaf Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, aqyawf nae mr-awq laer aer-eu jeq-anr aqduimaf hageuf-awr nae yamr caw-eu mae. Aqduimaf maqmr mawf khawfni yamr mae. Arnavni shaq khawfni yamr-eu mae. Aqjeq mirnae laq? Miqyaer nae dawq biftaq-euq mirnae. Aqjeq mirnae laq? Miqyaer aer-eu mr-awq laer aer-eu mirnae yamr mae. Aqjeq mirnae laq? Heu-aq Miqyaer nae tsaq-eu jeq mae laer toeqmaeq naeqtaq-euq mirnae aqdui yamr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf ngae tiqjawr, Miqyaer-anr nuima tsaq-eu jeq-anr mrcaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr mrcaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq ngae tiqjawr, ngaq-euq nuima tsaq-eu jeq, ngaq-euq nuikhanr, ngaq-euq nuima geuf-eu maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-or, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq, nawq-euq nuima-anr geufmawf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq ngae tiqjawr, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf ngae, arlawq, yawqha-euq nuima maeqnan, yawqha-euq nuikhanr maeqnan caw tae-eu maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq nuima, Miqyaer-euq nuikhanr maeqnan, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr mrcaw sharcaw-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Nar smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf ngae tiqjawr, ngaeq-eu jeq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur. Aerkhawf mr-eu shar-eu jeq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Yorhaq sanqbof lafkhoer uqshoe guidzeur yaf-eu arlawq nyiq deuv smq deuv byanni, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr bae gaq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, ngaeq-eu jeq taef-aer maqngeur-a, mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Marmarni dawrcoeni aer lef nar, Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu, Nawr ngaq-anr gaq nar, hae, bimawr laf-awq. Nawq-euq daefzir lafkhoer bimawr laf-awq. Ngaeq-eu jeq taef-aer maqngeur, mr-eu shar-eu lafkhoer nae bimawr laf-awq laer Miqyaer aqduimaf-anr nar aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khoer aqsurghaq khawfni ngaeq nya mae. Aerkhawf, mrdov shardov lef-eu-aq yawcuiv mae. Arlawq, mrdov shardov lef-eu ghaq yawcuiv mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer-anr bae gaq nar, Miqyaer-euq aerdawq-anr ya narhaq mae. Heulof-aer arsaq saq-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawq, aqduimaf Miqyaer-euq dawq laer aer-eu teu gaqnya mae. Miqyaer-euq dawq teu gaqnya mae. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq maeqtaq-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq uqduq tanqnymr lafkhoer maqaer, guiqlanq sargar maqaer, Miqyaer-euq guiqlanq dawq maeq-eu khoer aqdui yagaq mae. Gaq-eu jeq taef-aer taqbi pyeuf. Gaq-eu jeq taef-aer taqbi keuv. Hageuf-eu jeq taef-aer taqbi pyeuf. Hageuf-eu jeq taef-aer taqbi pyeuf. Jan-eu jeq taef-aer taqbi pyeuf. Aerkhawf, narhaq geuf-awr mrcaw sharcaw. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, Miqyaer nae bimr mawf-eu jeq, Miqyaer nae bijanr mawf-eu jeq-anr aqduimaf mrcaw sharcaw-awr nae, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer aqdui daef davlef kar-eu. Iqnan nawr maqaer, ngar maqaer, Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq laer kur nar, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq yapyeuf mae. Teumirnae le maeqhu paw Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq-anr aqduimaf narhaq geuf-awr, Miqyaer-euq dawq maeqnan aqduimaf daefcaw kar-eu laer nymrshawq aryamq heumyani ghae-eu lafkhoer aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar of-eu jeq keuvle luf.